Arkadaşlar maalesef kedi videosu gelemeyecek. Çünkü biz taşınıyoruz. Evet, taşınıyoruz. Şunlara bakarsanız gördüğünüz gibi halıları, malıları her şeyi alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi her şeyi alıyoruz. Şu kedi kafesi de artık yok. Onu satacağız, yapacak bir şey yok. Taşınırken kedileri götüremeyiz. Çok zor bir şey. Bu yüzden kedileri satıyoruz. Ve kedi videosu gelemiyor. Yeni evime geliyorum. Yeni evime gidene kadar video çekemeyeceğim. Yarın belki video çekebilirim. Yarın saat 2'de ya da 3'te çekebilirim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. O kedileri çok özleyeceğim. Yapacak bir şey yok. İnsan her zaman istediğini alamaz.